যতন লুকুরকনো পুইলানো লামচগো খুলুমো তিনি সালকচাং জরা হাইকবা তাবুক তো তুংলক বেলাইখেনো tongmani jotono amung chima nanglajak tungmani সময় বেলাইখিন সাতুং কপ্রাপনি সময়ও ফনো जों হানো আচুগি তংয়া বুফাং সাকলম দল লেউচি তলাওনো जों তিনি খরকসা বেলাইখিনি সিনিমুং বিনি কতর সিনি কাইসা তিপ্রাসানি ইংগৈ বিনি কাইসা খুকবাই বনি সিমানি বাই বিনি বুসুক জরতৈ এন্টারটেইনমেন্ট খাইমান লুকরকনো বুসুক জরতৈ tongthogrैमान जों তিনি ববাই আচুগলাইজাক লেউচি তলাও Puilano no nai tong nei rokno norok video no khangke norok starting norok link hai ke comment like share ok khlaidi o channel no norok update katal norok chewui nai tong manai a puilano sung sinimung khnalai sinai o darani bumung ko tamung kha Ari bungko Ronjit Deborma emne kami hingke ko ban narion khampar para hanjago hingke blog rok he blog ko jompu jola Hingke tini to sini usbiwo nungbai je malalai nungbai koklam salai nung ni to kaisa जों nukha social media rogo gobang mano viral lungjak ni mutamuti nuguin tongbai kha lukorok bo nukjak no gönung kaisa ni je dialogue bai rsamung bai tiprasa rok no musuk nung khilruoi mane bukha habruoi moneiroi entertainment khlaimani aboni bisingtui जों taiwaisa lukorokno busuk jorotoi o koloma somoi rokni bisingo phono lukorokno kha mane bukha thandarei de mano kolomano kolomya khlai de mano aboni bagi जों rüksai phelaijak tini जों nini nogo nin thayo hingke nung tabuk lukorokno rsamung bai pandano जों chenglai sibano abo tangsa nung rsabai panda chenglai sini ta lukorong kisa rsabai khnar gari gan salmani sigang puilano sini media no blai hambai tai che baya faro kang tabu gan thase rasab khnarwana hamjangma manbu hamjangma paya kothoksa uibu akai langliya bekhano boro tonai mokol banugu bekha hamjagu bonono angle mana musungu bekhano boro tonai agitong mani bera angnogo tabuk tong mani kutha angnogo bekha bathagya oro hamjangma manbu hamjangma paya kothoksa uibu akai langliya bekhano boro tonai mokol banugu bekha hamjagu bebangno angle mana musungu bekhano boro tonai agitong mani bera angnogo tabuk tong mani kutha angnogo bekha bathagya oro belai kheno khana toksuka lukorok bini rsamno khanawai norok bobo hai ma tongkha bomo hai ke fling khaikya belai kheno gothokjak chini tiprasa chini dofani je rsamung kok borok bai srai ekdom kuchung khlai rsabi khanarka omo hai tungmani somoyo chini takhuk Ronjit Deborma belai kheno bini rsamung belai kheno gothokjak ke botai tamo man abo bini khukti sing silainai norok chewui naitongdi achugoi takutulre Hingke darala nung tai tamo tomorok mantrung abo kisisa saiknar lukorok ang to dialogue bro bai kisimisa ro khlai trung haita emni dialogue rogle bomo hai bo feel ni no na hare bo location na hare nung dialogue rogle khlai dialogue matra bang hanyo kaisa chini nai ka tongor samnai kering rok botong oborong nang kaisa bong mung sawi no kaisa no hanyo gothoro man kokda abo to bui mare bahajang sa aptang semia to khanai ne ka to muni kothok jagla muni aram danagla saijo khana ne haita do hongkeni ne odolsingo bahno sini takhuk Ronjit belai kheno bini entertainment je lukorokno o bahgen je muni ritono bini dialogue bai kok borok baino nongno srai ke bo dialogue khanaroi phonoknai norok achugui naitongdi norok bobo haingjak sini takhuk Ronjit ni dialogue tabuk chung khnalainai do hongga dara kisani ne o dialogue rongno lukorokno kisa khatong thori gari hambai kok borok nayok lila kai hero angka bohai ngui maya angka bajiro lila ka selana tok solti maka Amir Khan hai angka bula sela citra Johnny Liver hai gunda ka dumpa bono nukai bui joton wana jakbayo asda sokan pa khorang ka hamre samna ke parmitariang maisana ni sabja ka haka one chance piang kokre acting kreng bokai hoda kenya
habisini peplai phanya boka patal kenya jotoni lacia boka simlang angkai bula kobor slow kunum sajaban suja kok simisi anike adalang cindilang Hindi gane samnai khorang kaham Muhammad Ojit my name is Ranjit I know English talking थोड़ा something this is Radha o dunia ni sabsa anu gala gada Wah, bilai kino joton yafa khorob jangnai lukorok nor nai tongnai rok joton yafa khorob kunala na yafa khorob di obo haikeno bini je manmani je entertainment norok no o tungmani somoyo je phunukmani norok bobo hai ungjaka norok commentary norok sunghordi जों नरक न आपडेट फुनुगै तंनाय नरक नायना मुसुंगो ताई गुबुन ताई अন্য एक टीम बिनि जे ताई नेक्स्ट नायना मुसुं कांका नरक कमेन्ट्रि सिंहदि जों फुनुकनाय नरक न आपडेट इंगे दारा ताईले ताम रक मान आबो किसो सायखना tam to maya komte ron ha kisim sa dalo ro khayo gano kisim sa sa bo bahai rongta ka koktang ro kisim sa therong go koktang rok na इंगे लुकरक न गोसार माजरा हान्या हाय सोंथाय बैसा किसिसा कक सालायो नो इंगे दाराले माने ताम रक खलाय तंजाबो किसा लुकरं साय aba tam khaje ro samrong tangsa otamsa माने बबो हायरक सामरक खलाय सयनो सादि kirisinu khayo ko khetro gani kere hyang bigrase labar kisim sa tongmana hai rai chai chongta ai ro ko ta Hyderabad ro thangka bo hai rongta इंगे बुसारले खरब जों besa ni selama sa brima sa semana sela no kayo takle brin kayo ke mak nyo kai bekya kai bekya tai kirikya tai kiri kainani an besamang ke tabu basi cho tong khonalen lo tongko motamuti nukung to motamuti suki nung lo suki sak do wana kre abang ka abang wala sulai kirinya rang puisa ba jabo ba suki porbareng mase man ya pano suki porbareng kasya to nukung ka punu jeng jab khrichin इंके नों बाय मालायनि नि फान्यानि इंके बबा हायके मालाय फान्या किसा लुकरं नाय द्रेस सायखना ani thegna kata ani jompujala narion khambar paranta ani bung kabur Ranjit Dev Burma आव सराय के सिनि ताखुक रंजित सायखनारका नरक मालायनि मुसुं कांका बबाय मालायै नरक कक सानानि हायके नरक भिडिअ शुट खायनि मुसुं कांके बिनिंखा बेलायखिनो एंटरटेनमेंट दंगो बंखा खरकसा फिल्म जगत दगो कक बरक निवो बो हापारो हाबनानि मुसुंगै दंगो अनि बिनि खुक्तै जों खानाका बनो हायफनो चान्स होनायजों सिनि कक बरक जे फिल्म जे डाइरेक्शन जे खायनाय रकनो जे सैनाय स्क्रिप्ट रकनो जों बरक बाय मालायै सिनि ताखुक रंजिनो जों याफानाय बंखा बरक खरकसा बेलायखिनो गोरों रंजित देव बर्मा बिनि जे एंटरटेनमेंट खलायै लुकरकनो जे फुनुकमानि जे सिमानि आबनो जों फुनुकनानि जों जायटकनाय गाबनो पान्दार तो पायरक दंखा आंगा पान्यानि सिगां लुकरकनो tabuk norong nang koktang kaisa saiknar wane o koktang kha to norta purusare pa saimana agi radio center of saijago bo ani koktang bung ka bri sitra bobai bri sitra hanja gei sajok jau anya pako gei tamle bri sitra nani sakti kisa kosom bini ai te masa bri nya thokai tongtiru akin bukung suksai bri nya thobe tam khanya ne sobab sochra hamya markhano bini bona hamjago bona yakaro beriti tiba seselabasiu asanya parisini tabuk tai kaisa rasab khari chobo kata kaisa rasamna nei tabuk gathi tongmani to khana rasab de kho no gei ani be khamiling malahai tamo aboba hamjang ma dahai sawi malia ani be khale tamo aboba hamjang ma dahai nini punamba reza di anu sawi nayane goda gothongno oka brimar yasago nubo nuktiya sibu siniya tutung tatang borong no punamba riya nai mani moksu maksa hai kaham ke nai male draksa jahai usala khe nugui hamjago bo bri kheba no draksa jahai ni sela no haitya mo haitya gan to taisha logo long ma to बे लाइखिनो बिनि रचा मंखा बेलाइखिनो खनातो एंटरटेनमेंट अब किनो सिनि ताखुक रंजित रचा बिखनरका लुकरक नरक नाय तंनाय रक बबो हायंजाखा सिनि ताबुक सातुं तुं मानि जलग
obo haike norok saklam dol dol loga achugui norok obo haike no norok time pass haina achugui tongyawi norok mobile tui norok nai norok time pass bo khaimano satung tungmano katiwi mano hingka baike norok comment box tui norok sunghodi chini taku ronjit bobo hai rwchapkha bobo haike dialogue rwkha norok taisa bini dialogue ketal khnana da muso norok comment baike sunghodi chung nongno update phunuknai tini asuk jora tuino chung basalaisiwano chini panda mane logoi phaikaba mane chung tabukma basalaisinai joto naitongnai loko songno jotono khulumlaiye chung basalaisin dara he dana do nongbo khulumdita jotona hambai jeo channel nai tongnai rok sada khaba subscribe comment khaidi jeo channel no abasai nong jotona hambai hingke tai kaisa tongo bini bo ang seresini bini bo kaisa channel tongo chini Ronjit Deborma no blena local song Ronjit Deborma local song Ronjit Deborma hanai norok chas khaidi hingke no norok naimano bini bo tongo swnamjak channel jotono hambai basalaisino jotono khulumbai khe marketing hambai